Lilisanin na namin yung pigir eh. Nilubog na kami. Nakakuha ko ng makapal na tabla kahapon eh. Ganyang kakapal tapos ganyang kahaba. Doon galing eh, doon galing. Oo, andun, laki. Isang pie lapad. Hindi, luma eh. Oh, pero kapal. Oh, doon galing eh. Kala ko stepping na makapal yung Ito ka kapal oh. Yung pinangkwan dun sa Nabalao. ewan ko. Ito ka po. Oh, Kapal eh. Nabalao yung ang traktor, di ba? Nabalao din dyan. Ayun, nakaraan oh. Baka nga yun, may bakas eh. Ay, kwento ah. Ahas ba yun? Ay, ibon. Ay, ahas. Kung ang totoo lang si Goji. Hindi siguro. Ayun oh. Ahas. Oh, ahas, sawa. Ay nga, oo. Ah. Ayun oh. Laki sawa. Hindi, maliit pa lang, ganun maliit pa lang. Goji, gulok. Ay, gulok. Ayun na, sawa nga oh. Oh, akin na yung kuwan, akin na yung sagwan, ako magsasagwan dito.